Ju esto, ju çinyo. Waxtê verîn di ju keyneka vurdîya, cuna pîrika ci tenya, pîya heyat remitê. Rojê na keynek vijê teber, imbazanê xoya kay kerd. Bado, ene keyneka ra ju fis verda. Kes nêzana kam fis kerd. Perna va berê ma sarê birardê xo sero siwan biwanê. Hergu ju sarê biray xo ser siwan wend. Îna va sarê biray mi bo ki mi fis nêkerd. Newbê a keynek amî, ay va sarê herê mi bo ki bi fis nêkerd. Îna va o hal to fis kerdo. Ay va ti kan çiçî ya şima hunî vanê. Îna va to nêvat sarê biray mi, to vat herê mi. Keyna va hama biray mi çin yo ki ay ra mi var herê mi. Keyneka va nê biray to estê. Ey no koya sero manenê. Keynek verîn emel nêke. Bado şî keye dapîra xo ra pers kerd. Pîrika ci va e keyna mi, ma to hetek kal nêkerd hama hîrê biray to estê. Ke îna koy ser do. Keynek va dapîra mi ez kayula şirê birayanê xo bidîne. Dapîr va keyna mi şo hama ti nêşena şirê koya sero. Eza to rê ardî ra her virazê. Pîrika ci ci rê ardî ra her viraşt. Bado ci ra va berey meman çunkî no hero fina zi verîna ardî bo. Rew şo. Keynek va tamam dapîra mi eza şina. Keynek nişt her sero kewt ray. Çi vat bî şan, her fina bî ardî. Keynek va çinê beno ez hora resaya keye. Keynek kewt keye, zerrî xo masi bin numit. Bado bî şewra biray keynek şîye kar. Keynek vat heta ey etya nîye ez keye pak kirê îna rê şamî virazê. Fina bî şan, biray keynek amey keye îna vat key ma kam kerdo pak, nê şamîya kam viraşto? Îna kavana cinna kerdo. Bado keynek vijye va birayê mi, vaya şima şima rê kurban bo. Hem mi çi mi kerd? Îna va ti kam a, ma to nêsilasnene. Keynek ronişt kale, hem mi çi îna rê kerd. Bado birayê ci vaya ko kerd xo virar. Biray ci vate vaya mi ma hergu şewra şinê kar, tîya tenya bimane, metersi. Şan ma fina yenî keye. Va hama şertê ma esto. No adir ke ma herg roj keno germ. No adir hewna nêşino. Hergu şewra ju pisînga bêro keye. Ti gerek ay rê işkijî bidê. Eger ti işkij nêdê, aya bêro adir sero mîzî bikiro, adirê ma şiro hewna. Keynek va şima kao meyrê birayê mi, eza hergu roj ay rê işkij bidê. Bado biray keye ra vijyay. Keynek keye kerd gezî hewna, ju pisîng ame keynek, destê xo dekerd xo tunik işkija da pisîng, herg roj timena bî. Keynek hergu şewra pisîng rê işkij da. Rojê keynek adir vero xo kerde germ hewna bîya veyşan. Bado va ez nê işkija burê, pisîng jî bikornê, kamo çiçî bizano. Bado işkija pero vard, hewna pisîng ame. Keynek va işkij çinyo şo etya ra, pisîng bî hers ame adir sero mîzî kerd şî. Keynek va haho adir şî, hewna eza birayanê xo ra vajê se. Bado keynek hewna koya sero, ju bano kahan esto va eza şirê îna ra kolî biwazê kandê adira. Keynek kever cena. Kever ju cinawir akerd. Ju pîra hewt sare pado. Keynek tersê hama va zon bîçarî çin yo, hemi çî a cenî ra va. Cenî va ez to rê dest bidê hama ti yê kandê nêya çiçî bidê mi? Keynek va çîyê mi kıymetli çin yo. Cenî va eza hergu şewra bêrê key to giştanê xo kapî bin ra vejê eza gunîya to bikoçê. Keynek tersê hama kabul kerd. Bado keynek şî keye adir akerd. Biray ci amey ci ra pers kerd, ewro senî raverd. Keynek va hemi çî weş bî, birayê mi şimar meraq mekerê. Bado bî şewra biray keynek şîye kar. Pîra hewt sarê ame, kever cena, keynek zî giştanê xo kever bin ra vet. Pîr giştanê keynek kot. Çend rojî raverd tim eynî çî bî. Keynek hendik gunî kewine bîr barîyek. Biraya va, vaya mi ti kandê çiçîya henda bîya barî, tîya nan nêwena. Keynek veng nêkerd. Îna fam ke cu çî esto. Bado keynek kale hemi çî kerd. Biraya va meraq mek vaya mi ma to a cinawir ra birreynî. Ay va senî? Îna va ma şewra nê şirê kar, ma banî sero bipawê. Bado pîr bêro se, ma jor ra sîya gird çekirê, ay sero aya bimro. Keynek va tamam. Bî şewra. Pîra hewt sare kever cena va giştanê xo vec. Keynek giştanê xo vet. Birayê ci zî gor ra sî çekerd cenî sero. Hewt sarê cenî bîye letey, cenî merd. Bado keynek va Homa rê şukur bo. Bıray cı amey waye ho kerd ho vırar. Pêro piya biye berxudar bipeye.